fun fact, buat lukisi pesawat itu butuh aku 3 tahun untuk convince maskapainya. 3 Kamu tahun. udah mulai approach maskapai dari 3 tahun yang lalu. Oh, oke. Gitu. Nobody knows kan? Nobody knows about this. Dari 3 tahun yang lalu. Pelan-pelan aku nanyain, bisa nggak ya lukisi pesawat? Tahun pertama mereka bilang nggak bisa. Tahun kedua juga mereka bilang nggak bisa. Dan tahun ketiga akhirnya bukan aku yang approach, tapi mereka yang datang ke aku. Gitu.